مرحبا بكم troisième année. كما نعرفوا، l'étude fonction est toujours basée sur le chapitre de généralité sur les fonctions. Pour cela, aujourd'hui on va traiter ensemble quelques notions mathématiques. Tout d'abord, on va commencer par l'ensemble ou le domaine de définition, puis le sens de variation d'une fonction, ensuite la parité, et on va finir par le majorant et le minorant. Donc, باش نبداو بال domaine de définition. Par définition, c'est l'ensemble des réels x tel que f de x existe. Exemple, f de x égale à 2x3 moins 4x2 moins x plus 7. شنو ال domaine de définition نتاعها هذا؟ Tout R. Tout R. هذه juste على خاطرها polynôme، ديما ال polynôme domaine de définition نتاعو tout R. G de x égale 3x plus 1 sur moins 2x moins 3. زعما شنو هو ال domaine de définition نتاعها؟ G de x شنو هي هذه؟ Fonction rationnelle، polynôme على polynôme. هذه a un sens si seulement si يكون عندها sens الا ما تكون هاد dénominateur différent à 0. Donc si seulement si moins 2x moins 3 différent à 0. خاطر ما نجموش نقسمو على الصفر. Donc ديما فما condition d'existence. Signifie que moins 2x différent de 3. Signifie que x différent de moins 3 sur 2. خاطر 3 sur moins 2 et moins 3 sur 2. Hein. Donc, domaine de définition, c'est l'ensemble des réels tels que x différent de 3 sur 2. معناها ناخذ الكل R الكل، juste نحيو منها كان moins 3 sur 2. Donc, DG égale R privé de moins 3 sur 2. ونسينا ما كتبناش أول مرة ال domaine de définition تاع ال F égale tout R على خاطرو polynôme. اللي عنده مشكلة مع ال domaine de définition ما يخليش روحه يتعدى هكاكا، ردوا بالكم، ما فهمتش حاجة تكلم. عندي h de x تو égale racine de moins x plus 2. Cette fonction existe si اللي تحت ال racine هذاك الكل يلزمو ديما positif ou nul. Donc moins x plus 2 positif ou nul. خاطر نجمو نلقاو racine de 0 هي 0. Racine de ما نعرفش حاجة positive تجينا عندها معناها sens. Mais اللي ما ينجمش يكون هو الحاجة négative، اللي تحت ال racine ما تنجمش تكون négative. Donc ال x كيفاش باش نجيب ال x منا باش ترجع positive؟ Donc باش تطلع لي x inférieur ou égal à 2. X inférieur ou égal à 2 كي نحطها هكا على l'intervalle، donc moins l'infini plus l'infini، هذه 2. X وين يلزمها تكون inférieur؟ معناها على اليسار 2. هاي ناخذوها 2 ولا ما ناخذوهاش؟ مادام عندنا ou égal معناها نجمو ناخذو 2 زاد. تو باش نقل ال domaine DH égal، juste نقلو كيما هو moins l'infini 2 باش نسكرو. علاش سكرناه؟ على خاطر عندنا الحق ناخذوه. Donc x inférieur ou égal à 2. K de x باش ناخذوها 2x carré sur racine de x ولا 3 moins x. شكون يعطيني ال domaine كيفاش نحسبو لهنا؟ هاي وينكم؟ كيفاش نطلعوا احنا؟ Il faut que 3 moins x. 3 moins x différent de 0. Supérieur ou égal à 0. Il faut que 3 moins x يلزمها supérieur strictement à 0. ماهيش كيف الأخرى، الأخرى ماهيش في ال dénominateur، نجم تكون صفر، لكن لهنا ما نجموش نقسموا على الصفر، معناها ما تنجمش تحط صفر. هي en principe كل حاجة تحت ال racine باش تكون supérieure ou égale، هكا ولا؟ وال racine الكل لهنا 3 moins x مادامو في ال dénominateur يلزمو différent à zéro. هذوما الزوز في عوض باش نكتبهم الزوز نولي نقلم في بعضهم، نكتب واحدة 3 moins x supérieur strictement signifie 3 supérieur à x، باش نبدل x من غادي. باهي، ال domaine شنو؟ D K égal moins l'infini 3، donc moins l'infini 3، ouvert ولا fermé؟ Ouvert. متفاهمين فيها هذه الناس كلها؟ مفهومة ouvert، donc ميساج خمسة، معناها منا strictement ما يلزمنيش ناخذ ثلاثة، donc هذاك علاش خليها محلول. مادام، كيفاش عرفنا moins l'infini 3 بلا غير ما نعملو tableau de signes؟ Mais هو قال لك شنو؟ X اصغر من ثلاثة، هكا ولا؟ اي. باهي، هذه R moins l'infini منا ومنا plus l'infini، هكا ولا؟ ومنا صفر ومنا واحد منا moins un. باهي، ثلاثة مش تكون شكون منا ولا؟ مثلا هنا تجي ثلاثة، هذه اثنين. هو قال لي أصغر، أصغر، نمشي نحطها في بلاصتها وكهو. نتخيلها وين باش نحطها، عندي الحق نحطها أصغر، معناها نجم نحطها لهنا، نجم نحطها لهنا، نجم لهنا، نجم لهنا، نلقى روحي نجم في هذا الكل، هكا ولا؟ هاي. هاي هذا شنو؟ من ال moins l'infini حتى لثلاثة. D'accord. شفت مثلها ولا؟ ديما اللي عنده مشكلة في حكاية هذوما ايش يعمل؟ Juste هكا يحط الخط هذايا ويحط ال x في بلاصتها ويثبت، المهم يثبت هاي الصغيرة ديما من اليسار والكبيرة من اليمين، خاطر ساعات لاحظت أنا فما تلامذة ما يفرقوش بيناتهم، راهي ديما اللي متلفت لها حسيني راهي هي الكبيرة، هي اللي تجي من اليمين. X de x égale 3x plus 7 sur x moins 1 plus racine de 3 moins 2. Domaine de définition. X moins 1 différent à 0 et 3 moins x supérieur ou égal à 0. Très bien. Il faut que x moins 1 مادامو في ال dénominateur نعمل صفر، الاخر مادامو تحت ال racine يلزم يكون positif ou nul. Donc signifie x différent de 1 et 3. هذه بالزهر كيما خنبدلوها، هذه خنبدلوها sur 3 مش ديما تجينا كيف نشديت x 3 moins x ننتقد روحي. Mais لهنا x moins 3 supérieur ou égal à 0، معناها ال x supérieur 3. باهي، الخط هذا plus l'infini، هذه 3، هذه مثلا 1 وهذه 0. Mais ال x وين تنجم تكون؟ بالنسبة للأولانية هذه x de 1 نجم تكون sur tout كان ال un ما ناخذهاش، كان un ما عنديش الحق ناخذها، شطبت عليها باللحظة. بالنسبة للأخرى x égale 3 معناها ou égal، donc الشرط هذه موجودة، نجم ناخذها ثلاثة ونجم ناخذ ما أكبر. شنو هو ال intersection ما بيناتهم؟ أنا منهم هذوما الكل لقيتها mixtes، لكن أنا ال x اللي تحقق لي. الشرط هذا والشرط هذا، معناها تتلون بالاخضر وبالازرق l'intervalle هذا. Autrement dit, D F égale الأولاني هذه x appartient R privé de 1, donc R privé de inter الثاني signifie x supérieur، معناها appartient à 3 plus l'infini. Donc inter 3 plus l'infini. L'intersection ما بيناتهم، معناها في الرسم نتاعي اللي تلونت مرتين، donc باش تجينا شكوني هي 3 plus l'infini égale 3 plus l'infini. واضح domaine de définition واضح. كان نجيو نلخصوهم توا هذوما الكل، شنو هما الحالات اللي نجم نتعرض لها انا في ال domaine de définition؟ يعطيني هكا لهنا polynôme، من هنا عندي polynôme. شنو هي ال condition d'existence؟ لازمك تركز مع هذيا، تحطها différente à zéro. كان نجي نشوفو شنو نجم يعطينا اخر، نجم يعطينا من الفوق polynôme ما فيش مشكلة، واللوطة يعطينا racine. على شنو نركز؟ باش نركز على في وسط ال racine هذه يلزمها strictement supérieure à zéro. لكان جات عندي racine كهو، مركز على في وسطها يلزمو supérieur ou égal à zéro، donc يلزمو supérieur ou égal à zéro. شنو اخر اللي عندنا؟ Polynôme. Polynôme ما فيش مشكلة ال polynôme. Valeur absolue. لا، ما فيش مشكلة ال valeur absolue زاد. هذوما اللي فيهم condition، وقت اللي تكون فما racine وحدها ولا racine الاولى، والا حتى كان جات racine فوق، ترى كان جات هكا، اذا كان جات racine sur هنا polynôme، شو هنا تركز مع مزوز، يلزم اللي فوق في وسط ال racine مادام الفوق ما فيش مشكلة في الصفر، juste لازم يكون supérieur ou égal à zéro، ما يكونش négatif، واللي في ال dénominateur لازم يكون différent à zéro. Donc هذوما هما les formes اللي نجم واحد يتعرض لهم، فماش حاجة أخرى. نجم يكونوا زوز ولا ثلاثة فرد fonction، نجم تكون كيما عملنا بكري هذه وهذه مخلطة. Donc انت مهم وقت اللي تلقى polynôme اللوطة différent à zéro، وقت اللي racine الفوق ماهيش لوطة تعملها supérieur ou égal à zéro ديما اللي في وسط، وقت اللي تجيك اللوطة تحطها strictement، وقت اللي تجيك كيما هكا هكا تحطهم الزوز، معناها اللي في وسط racine supérieur ou égal à zéro واللوطة différent à zéro. Ça va؟ باهي، ال domaine de définition graphiquement كيفاش باش نحسبو ولا كيفاش نطلعو؟ عندنا لهنا هذه 1 2 3 4 5 6، donc هذه 6، الأخرى عندنا moins 1 moins 2 3 4 5 6 7 moins، حسبوا معايا بالكدا، donc هذه moins 7. فما لهنا باش نشوف انا l'image de zéro قداش؟ L'image de zéro هي هذه، ما نعرفش انا 1 2 3 4 5، المهم عندها image. L'image de moins 1 moins 2 moins 3 moins 4, c'est 0. Moins 7 عندها l'image ولا عندها l'image نتاعها هي هذه اللي هي moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 moins 5 moins 6 moins، donc moins 7، وال six عندها 1 2 3 4 5. باهي، عندنا كل واحدة فيهم عندها l'image، donc فما نقطة هك كي يعطينا نقطة هكا معناها داخلة شوف الغادي. Donc ال domaine لهنا هو l'intervalle شكون؟ Moins 7 6، لكن l'intervalle fermé. نمشيو للثاني. خلينا نسميوها G مثلا، c'est G. G شنو فيها؟ عندنا le moins 3، g de moins 3 قداش؟ G de moins 3 هي moins 4. Moins 4. باهي، g de 4؟ 2. لا، كي حطك هكا شطر دورة من هنا معناها راهي ماهيش 2، معناها هذا الخط هذا ما يوصلش البلاصة هذيك بالضبط، فهمت؟ Donc قريب لها على الاخر، mais لا، discontinue لهنا. حسيت عندنا g de 3 قلنا moins 4، و g de 4 كان رسم لي هكا، كان رسم لي واحدة أخرى هكا مثلا، أعطاني نقطة لهنا ومشى رسم، احسب روحك انت رسم لك كيما هكا، عطاك هذه الكل. Donc كيفاش تقرا g de 4؟ تقراها من ال point هذه، اما كي تلقى كنص دورة معناها ممنوعة، هذاك راهي ما عندهاش image، ما تقراهاش منها، معناها كان جات هكا تقراها من هنا، donc تولي 4، لكن هو معناها في الحالة هذه g de 4 n'existe pas et le domaine de définition de G، c'est moins 3 4 ouvert في ال 4. شكون ما فهمش ال G؟ ديما وقت اللي تلقى النقطة هذه معناها راهي l'image تقراها définie في ال moins 3، وقت اللي تلقى هكا شطر دورة راهي n'est pas définie في ال 4. Donc كي تاخذها l'intervalle semi-ouvert لهنا، fermé ومنها ouvert. توا هذه كان ناخذ يعني fonction، oui. يعني كي تبدا ال 4 ما عندهاش image، يعني ال domaine يبقى محلول في ال 4، مسكروهوش. اي هكاك. Donc ديما انت كي تلقى حتى domaine هكا يعطيهولك وماهوش مرسوم، يعطيهولك كيما هكا، افهم انت انه n'est pas définie في ال 4، معناها ما عندهاش image. هكا ال 4، moins 3 عندها، اللي في وسطها عندها، mais هكا اللي وين هو محلول راهو ما عندوش. نمشيو لل troisième اذا كان ما فماش question. C'est H، سميو c'est H الاخرانية. ال domaine de définition تاع ال H graphiquement باش نختارو ما هو كيفاه؟ مش moins l'infini plus l'infini، ما فماش نقطة اللي تحبسها. باهي، ما فماش نقطة تحبسنا، لكن نفهمو مليح يلزمنا اش معناها ال domaine de H égal c'est l'ensemble des réels x appartient R tel que h de x existe. Donc existe معناها كل نقطة نلقاها l'image نتاعها. تعطيوني l'image de 1، h de 1 قداش؟ تجينا 1. Mais h de 0؟ 0. ما عندهوش image 0. ما عندهوش image. يعطيكم الصحة. هاكا صفر نطلع الفوق ما نلقاش، واللوطة زادا كيف كيف. هاكا هذايا n'existe pas. باهي، h de 4 موجودة ولا مش موجودة؟ موجودة. موجودة، هاكا 0 virgule. حاسيلو قداش يطلع لي ال domaine؟ R inter 0, tout R inter 0. R privé de 0. R privé de 0. وإلا نسميه زادة R étoile. C'est clair؟ Parité d'une fonction. معناها ال fonction شنو باش تكون؟ يا إما باش تكون paire وإلا باش تكون impaire وإلا ni paire ni impaire. فماش حاجة أخرى زاد، ni impaire. Les fonctions هما ثلاثة، يا إما paire يا إما impaire يا إما ni paire ni impaire. باش نشوفو ساعة paire، وقتاش نجم نحكم عليها ال fonction اللي هي fonction paire؟ Donc premièrement، f est paire si seulement si، عندنا deux conditions. Condition الأول: pour tout x, x appartient le domaine de f. هاكا عرفنا ال domaine احنا كيفاش نطلعوه. يلزم نلقاو le moins x زادة موجودة في وسط ال domaine. كما فماش هذه من غير لا تتعادل ال condition الثانية، directement تجي تاخذها ni pair ni impair. إذا كان هذه مشات معاك، تتعدى تشوف وتتأكد من f de moins x. F de moins x لازمك تحسبها، تلقاها f de x. كان ما لقيتهاش f de x معناها راهي ماهيش paire. نعاود: f est paire si seulement si pour tout x appartient le domaine de f, moins x appartient le domaine de f. Et f de moins x égale à f de x. Dans ce cas, graphiquement, l'axe des ordonnées est un axe de symétrie. Est un axe de symétrie. ACF. اش معناها هذا؟ خنشوفوها graphiquement. عندنا l'axe des ordonnées est un axe de symétrie. معناها ال x وال moins x عندهم نفس l'image. باهي، قلنا في ال paire، f est paire وقت اللي تتوفر بها بال calcul توريها بهكا graphiquement، يلزم يكون l'axe هذايا est un axe symétrie، معناها اللي موجود على يمينه موجود على اليسار. نمشيو لل impair. Deuxièmement, f est impair si seulement si. Deux conditions vérifiées كالعادة. Première condition, pour tout x appartient le domaine، نفس ال condition تاع ال paire، domaine de f, on a moins x appartient le domaine نتاع f. وال condition الثانية، f de moins x في ال pair نحسبوها نلقاوها f de x، في ال impair يلزمها تلقاها، تحسب تلقى moins f de x. هذا بال calcul. Donc فما deux conditions vérifiées. يلزم الاول، اذا كان ما مشاش معاك الاول تخرج تقول راهي ni paire ni impaire. اذا كان مشات ال condition الاولى، نمشي لل condition الثانيه، نحسبها f de moins x. كان لقيتها f de x معناها paire، كان لقيتها moins f de x راهي impaire. اذا كان لا لقيتها f de x لا moins f de x، تعمل ال conclusion تاعك راهي ال f ni paire ni impaire. Dans ce cas شنو عندنا graphiquement? Dans ce cas, l'origine de repère، هاك ال repère orthonormé، عندنا ال O مثلا، l'origine de repère مثلا O، احنا ديما مستانسين بال O I J، est un centre de symétrie. De symétrie. A, C, F. Graphiquement, عندنا F impair. هاي اش معناها؟ هذه ال O اللي موجود في الرباع هذا، موجود في الرباع هذا، اللي موجود منا زاد موجود منا. هذا ايش معناها centre de symétrie؟ F de moins x، هاي f de moins x، هاي لهنا هي بيدها moins f de x، هي f de x الفوق، l'opposé نتاعها منا. Donc f de moins x نلقاو هي بيدها moins f de x. كان عندي هكا هذه c'est f، شطر منها نقول لك راهي f déterminée. Premièrement, déterminer la courbe de f tant que f est paire. FPA. Elle est symétrique par rapport aux ordonnées. Par rapport L'axe des ordonnées. اي معناها باش يجينا منها هكا ولا؟ Oui. باهي نمشيو نحطو هكا à peu près خاطر انا لهنا مانيش اوه مانيش بالضبط. لا خلينا نعمل شو اسمه l'asymptote سهل عليا l'asymptote. Donc هذايا مادامها impaire, donc symétrique par rapport à l'axe des ordonnées ما تمشي هكا. Mais deuxièmement, déterminer la courbe de G, sachant que G est impair. نصور لكم G. G تكون هكا. هذه نرسموها symétrique par rapport من اللوطة معناتها. C'est G impair معناها لازمها تكون كيفاش؟ لازمها تكون هكا. Donc هاكي à peu près حاسيلو الشكل نتاعها هذاك خاطر انا توا فيسع فيسع نزل juste باش نفهموش معناها symétrique. Ça va? واضحة؟ Donc, exercice, déterminer l'ensemble de définitions et étudier la parité de fonctions suivantes. باش نختاروا واحدة تراه اختاروا لي كعبة. فما برشا ما حاولوا تختاروا الصعيبة اللي تحسوها صعيبة اختاروها. ال h de x. F de x. مش الأولى. F de x الأخرى. هذه باهي حتى نسطرها من اللي باش نختاروهم. قلت لي وال h de x. F وال h، ال h الكبيرة ولا الصغيرة؟ الكبيرة. الكبيرة. باهي عندنا معناها ديما تلامذة متخوفين من هكا ال valeur absolue. Donc f de x égale. من بعد انا باش نختار لكم كعبة المطالبين تجيبوها صحيحة. Moins 3x plus 2. هذا شنو ال domaine de définition؟ شوف ال message. ال domaine de G صغيرة G وين G؟ به G أطن سطرها زادا. شنو ال domaine؟ شو لهنا راهو هذايا يطلع يهبط معناها positif ولا négatif راهو polynôme. هذا polynôme ما تخافش منه وقت اللي تشوف داخلين فيها valeur absolue. هذا راهو polynôme. ال domaine tout R معناها. Donc ال domaine tout R. Domaine de définition نتاع f égale tout R. تو بقات لي parité. Parité عندي on a si x appartient R et moins x appartient R. Donc la condition الأولى vérifiée. مش مازال f de moins x. F de moins x نحسبوها نحطو تراه عندنا 2 moins 3 fois moins x moins valeur absolue de 3 fois moins x plus 2 تعطي 2 plus 3x moins قداش هذه تجينا moins 3x plus 2 صحيح ولا؟ نجم نحطها 2 moins 3x معناها عندي الحق باش نحط 2 moins 3x. Mais هذه est-ce que هي F de x والا f de moins x؟ والا لا هي f de x ولا هي f de moins x؟ F de x. F de x. باهي، نشوفوا ال f de x شنو فيها. 3 moins 2 moins 3x en valeur absolue moins 3x plus 2، عكس هذه. احنا عندنا هذه moins هذه الاخرى، معناها moins العكس نتاعها. Moins f de x يعني. نجمو نحطو هك، هاي نجمو نكتبوها هكا: 2 plus 3x égale moins f de x. شفتوا مسألة اللي تظهر لكم؟ Ça va pas. Donc f est impair. شكون عنده question بالنسبة لل x؟ سهلة. باه، نمشيو للي بعدها. اللي بعدها شكون؟ احنا قلنا ال h وال g. باهي، خلينا نشوف spectateur 14، ما كتبتليش الاسم. مدام، نعرف اللي toujours domaine de définition d'un polynôme c'est R، اما ما نعرفش علاش. باهي، علاش؟ سهل برشا. علاش؟ على خاطر في كل polynôme نجم تطلع اي image نتاع اي réel. هو كيما ترجع لل définition تاع ال domaine de définition. Définition شنو يقول؟ كل domaine de définition, c'est l'ensemble des réels tel que la fonction existe، معناها tel que l'image نتاعك ال x اللي باش تاخذه existe، f de x existe. كي باش تاخذ انت polynôme، مهما يكون polynôme، ناخذ exemple احنا f de x égale moins 4x à la puissance 7 مثلا، حتى ولو مش مستانسين به، ما يتعرضولوش برشا، moins x moins 100 مثلا ولا حتى 100. هذه كان تاخذ اي numéro يجي في بالك تحسب له l'image تحسب، فهمت؟ ما فماش numéro ممنوع. هذاك علاش tout R، d'accord؟ ناخذ h توا، h de x égale 2x moins x à la puissance 3 x carré moins 2 valeur absolue de 2x égale، نحي l'égal. به، زعما نجمو نحسبو اي image نتاع اي numéro لهنا؟ نعرفوا رواحنا احنا من قبل انه اذا كان عندي polynôme على polynôme، فك les cas اللي خديناهم في الاول، راهو ديما اللي في ال dénominateur يلزمني يكون راهو différent à zéro. Il faut que x carré moins 2x en valeur absolue différente à 0 signifie. Mais لهنا en valeur absolue معناها تنجم تكون ما نعرفوش ال x، donc 2x تنجم تكون 2x valeur absolue de x، تنجم تكون 2x وتنجم تكون moins 2x، صحيح ولا؟ على خاطر حسب ال x كانها positif ولا négatif. هذاك علاش باش نحيو ال valeur absolue يلزمني deux cas. Signifie si x négatif, donc appartient R moins 2x en valeur absolue باش يولي عندي égal à moins 2x. مادام مش اي حاجه في ال valeur absolue ديما تبقى positive؟ صحيح، ديما اي حاجه في ال valeur absolue تطلع positive. يعني انت استغربت علاش حطيت moins 2 x؟ اي. باهي، كان نعطيك انا moins 7 en valeur absolue، شنو نتيجتها؟ 7. لكن كيفاش جاتني 7؟ ال moins اللي تبع فيها من الاول زدناها moins اخرى، طلعت لي plus. انا هذه قلنا x négatif، اذا كان x négatif رانا نزيدوها moins، كيما لهنا moins 7 négatif زدناها moins. Mais هذاك علاش باش نعملو des cas. فما deux. لهنا باش نشوفو valeur absolue de 2x قلنا moins 2x signifie x carré moins 2x différent à 0. اش معناها؟ معناها عندنا x carré plus 2x différent à 0. Signifie quoi? Signifie que x en facteur x plus 2 différent à 0. صحيح ولا؟ هكاك x différent à 0 et x plus 2 différent à 0. معناها ال x différent de moins 2. باهي هنا لقينا توا حاجتين، عندنا x différent à 0 و x différent de moins 2. هذه au cas où x négatif. ناخذ ال cas الثانية اللي هي si x positif. Et si x positif donc appartient R plus, on a valeur absolue de 2x égale à 2x. Signifie x carré moins 2x différent à 0. Condition هذه تو باش ناخذوها. Signifie x en facteur, on a x moins 2 différent à 0. Signifie x différent à 0 et x moins 2 différent à 0. Signifie x, oui. تو نجمو نعملوها بال différent ولا نجمو نعملوها ب l'égal عادي؟ لا، علاش انت égal؟ هي ممنوعة. Il faut que ce dénominateur نعملو من الاول كيك اللي différent à zéro، بعد لي نخدموها ب l'égal ونعملو بعد لي R petit v ولا نحطو. لا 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 لا، انت troisième année توا باك العام الجاي ان شاء الله، معناها لازمك تخدم خدمة ça y est، ما عادش تدخل بعضك. يلزمك في هذه هو مش مستانسه بال différent، donc تحسبها ب l'égal. احسبها كيف هكا ديما différent تبع فيك وكاو. المهم ما تنساش ماهيش ou لهنا et هذه باش نحطها بالسطر عليها بالاحمر، راهي كي تطلع a fois b différent à zéro يلزمها من الزوز يكونوا différent à zéro، مش كيما égal à zéro. ها هي remarque A fois B égale à 0 si seulement si A égale à 0, 0 ou B égale à 0. كي تبدا تخدم بال A fois B différent à 0 باش تحط A différent à 0 et B différent à 0. هذه مزيان الشغل تاعها. ال ou زادت تعكسها، العكس نتاعها هي et. به واضحة؟ تو نجي لل domaine de définition، شنو باش نحي منه؟ وين R نحي منها صفر، هذه لقيتو مرتين وعندي moins deux و deux، donc ال domaine de définition نتاعي DH هي اسمها H égale R privé de moins 2, 0 et 2. شكون ما فهمهاش؟ مادام اي ما فيش وقتاش نحطو différent وقتاش نحطو égal. في ال condition d'existence انت شنو لهنا بال logique نجم تقسم على صفر؟ Donc il faut que هذا différent à 0. واضحة؟ وامشي ديما ب différent à 0. وين هي قاعد؟ حطيت شن juste القاعدة نفكر فيكم لهنا. فهمتها؟ ايوه. Mais هذا ال domaine de définition وطلع. مازال في ال parité تو. Donc ال parité اش نعمل؟ يلزم ال condition الاولى vérifier اللي هي Quel que soit x appartient au domaine de H, moins x يلزم يكون appartient au domaine de H. هذه كيفاش نوريها؟ On a si x appartient au domaine de H, هكا نكتبوها, signifie x différent de 0 et x différent de 2 et x différent de moins 2. هذا اش معناها appartient DH. Moins x توا كان كل وحدة تخدم هي وقتها. ال x différent de 0 معناها ال moins x différent de quoi؟ 0. باهي، الأخرى اللي تحتها عندنا x différent de 2 معناها moins x différent de moins 2، والأخرى x différent de moins 2 معناها moins x différent de 2. نركزوا مع السطر الأخراني، معناها ال x appartient DD R de H. R privé de 0، عندنا moins 2 et 2. هذايا هو. Voilà. Alors, le moins x, مش x, moins x appartient le domaine de H. Donc, la première condition vérifiée, c'est bon. نتعدى ال condition الثانية اللي أنا باش نحسب h de moins x. نحسبو h de moins x égale باهي h de moins x، كل x نعوضها بال moins x، donc 2 fois moins x بعد moins x à la puissance 3 moins x au carré moins 2 fois moins x en valeur absolue égale 2 fois moins x باش تجينا moins 2x. توا le moins x à la puissance 3 قد تجينا moins x à la puissance 3 على خاطر هذه impair. Donc تجينا مع بعضها plus x à la puissance 3، x à la puissance 2 moins x à la puissance 2 باش تجينا x à la puissance 2 خاطر 2 pair. من بعدها عندنا 2 fois moins x هي moins 2x en valeur absolue، هي بيدها 2x en valeur absolue. هذه تشدوها راهي valeur absolue de moins a، donc valeur absolue de moins a égale valeur absolue de a. باهي نرجع معناها شو باش تجينا هكا moins 2 moins valeur absolue de 2x. نبدا نقارن فيها بها بهذية والاخرى القديمة. Donc في ال dénominateur هو بيدو الفوق فما signe moins زايدة، نجم نحطها moins برا. Donc 2x moins x à la puissance 3 sur x carré moins valeur absolue de 2x égale هذه شكوني؟ Égale à moins h de x. Donc h est impair. كون عنده question؟ Ça va؟ نختار واحدة أخرى. شكون اللي قلنا عليها احنا؟ G petit g، ما نعرفش أنا شكون اللي حط لي بكري spectateur 14. Petit g تقصد؟ Grand G. باهي grand G. Donc g de x حتى أنا استغربت. Donc racine de x carré moins 1 valeur absolue de x moins 1. باهي ال domaine de définition احنا قلنا كل وين نشوفوا racine تاع حكاية لازمني نركز مع اللي في وسطها، يلزم يكون supérieur ou égal. معناها g de x existe si x carré moins 1 supérieur ou égal à 0, condition الأولى شنو آخر؟ Et اللي في dénominateur valeur absolue de x moins 1. Madame. Oui. Madame, يا اخي كي تبدا عندنا fonction كيف هكا يبدا ال racine من فوق واللوطة فما valeur absolue، مش normalement نخدمو كان في ال dénominateur، اللي فوق نخلوها؟ لا، كل واحد فيكم مطالب باش يحفظ الاشكال هذوما، يلزمك تحفظهم معناها خاطر باش تخدم بهم ديما من هنا لقدام، ديما باش تخدم بهم. شوف، اي حاجه ممنوعه تخدمها. شنو الممنوع هو في الدنيا هذه؟ في ال maths ممنوع انك تحط حاجه négative تحت ال racine، ممنوع انك تخدم على الصفر tout simplement. Madame. Oui. نلقاو valeur absolue نحسبوها ولا ما نحسبوهاش؟ عاود لي question خاطر صوتك ما وصلنيش بالقدا. نلقاو valeur absolue مش ركز كيما شكون مل عليك تحب. مثلا تبدا f de x égale valeur absolue de 2x plus 3 sur racine de x plus 1 moins 3، هذه نحسبوها تبدا من اللوطة ولا تبدا من اللوطة؟ استنى، sur شنو؟ Racine de x moins 3. باهي، احنا قلنا valeur absolue ما يأثرش، ما فيش حتى مشكلة. ال valeur absolue راهو نتاع polynôme، donc هذا يحسبو polynôme. ال polynôme pas de problème، ديما défini sur tout R. مشكلتنا احنا مع شكون؟ مع اللي في ال dénominateur واللي تحت ال racine. Donc هذه باش تكون x moins 3 supérieur normalement ou égal à 0، ومعاها racine de x moins 3 نديرها في ال dénominateur، يلزمها différente à 0. لكن احنا مانيش نخدمو هكا، ما نكتبهمش زوز، نكتبهم فرد كعبة اللي هي x moins 3 supérieur strictement، معناها تكتب il faut que x moins 3 supérieur strictement. واضحة؟ نرجعوا لهذه الساعة، شو تستحق؟ نحسبوها x carré moins 1 supérieur ou égal à 0، يلزمها tableau de signe هكا ولا؟ خاطر ال x moins 1، x carré moins 1 تسانيلي في زوز، تسانيل في ال 1 وفي ال moins 1. Donc لهنا x carré moins 1 s'annule في ال moins 1 وفي ال 1. ما بيناتهم négatif ومنا positif. مفهومة؟ أنا لهنا قال لي x carré moins 1 strict supérieur ou égal à 0، معناها باش ناخذ لهنا ولهنا، signifie ال x appartient moins l'infini moins 1 union 1 plus l'infini. Et شنو؟ تو valeur absolue de x moins 1 différente à 0 signifie que valeur absolue de x différente de 1 signifie que x différent de 1 et x لازم تكون différent de moins 1. كي نجي انا نحب ال x vérifie ال condition الاولى وال condition الثانيه، اش يلزمني نعمل؟ X différent de 1، donc ال 1 داخله لهنا، juste نخرجها، ال moins 1 زاد نخرجها من، معناها ال conclusion ما بيناتهم ال x يلزمها تكون appartient à moins l'infini moins 1 ouvert union 1 plus l'infini. شكون ما فهمهاش هادي؟ Donc domaine de G égale moins l'infini moins 1 ouvert union 1 plus l'infini. باهي، هذا ال domaine de définition. Parité توا، soit x appartient le domaine، معناها signifie انه x appartient le moins l'infini moins 1 union. 1 plus l'infini. اش معناها الكلام هذا؟ معناها x inférieur à moins 1 strictement خاطر ouvert ou la réunion ديما ou l'intersection ديما et ou x يلزمها تكون supérieur strictement à 1. باش نشوفو moins x احنا تو signifie moins x باش نضرب إذا كان x inférieur ou égal à inférieur strictement à moins 1, moins x باش تكون supérieur à 1. كي نضرب في ال signe négatif ولا كي نضرب في حاجة négative ديما تتقلب. كيف كيف moins x باش ترجع inférieur à moins 1 نفسها signifie moins x appartient moins l'infini هذه ثانية تعطيني moins l'infini moins 1 union الأولى اللي هي supérieure معناها 1 plus l'infini, d'où moins x لقيناها في ال domaine de g. اش مازال لي؟ باش ناخذ g de moins x égal g de moins x معناها كل moins x كل x باش نعوضها بال moins x, donc moins x carré moins 1 sur valeur absolue de moins x moins 1 égale racine de x carré ترجع moins 1 sur قلنا valeur absolue de moins x هو بيدو valeur absolue de x moins 1. هذه شكوني؟ هذه g de x. Donc G de pair. Donc G est pair. Sens de variation زاد فيه ثلاثة حوايج، يا إما ال fonction باش تكون croissante وإلا باش تكون décroissante وإلا باش تكون constante. Croissante, décroissante وإلا constante. باهي خلينا نبداو بالكعبة بالكعبة. F est dite croissante sur un intervalle I si seulement si pour tout réel A et B de I tel que A inférieur ou égal à B. On a F de A inférieur ou égal à F de B. باش نلاحظوا انه هذه متلفتة لل B، قاعدة هذه متلفتة لل f de B. Graphiquement f باش تكون كيف هكا، تبدا كرواسونت معناها كي تجي انت من اليسار ديما باش تغزر لها من اليسار، رد بالك تمشي من اليمين وتقول هاي هبطت، لا من اليسار تحط هكايا وتتبع ال courbe تلقى روحك طالع، الشكل نتاعها هكا، معناها ينجم يكون من هنا هكا تنجم الحصيلو ديما تلقى روحك. هذايا معناها ال fonction croissante. تو fonction f est décroissante, f est décroissante sur un intervalle i, si seulement si, pour tout réel A et B de I, tel que شو بالنسبة لل A inférieur ou égal تنجم تاخذها supérieur ou égal ولا inférieur ou égal، لكن كان خديتها inférieur ou égal وقعدت متلاحظة ال B معناها ما تبدلتش ال sens نتاعها راهي كرواسونت، إذا كان باش تتبدل décroissante, donc tel que A inférieur à B ou égal. On a f de A supérieur ou égal à f de B. Donc هنا تلاحظوا إنها تقلبت. Donc في هذه décroissante، في الأخرى croissante. Graphiquement باش تكون هابطة عكس هذه. هذه graphiquement شوف تمشي لهنا تبع ال courbe تلقى روحك هابط، مادام هابطة donc c'est bon راهي décroissante. شوفوا لهنا هاي A inférieur à B، لهنا A inférieur à B، لهنا جاتني شنو؟ F de A جات supérieur à F de B، عكس الأخرى. الأخرى A inférieur à B، في ال F de A قعدت inférieur à F de B. واضحة؟ هنا خدينا ال cas inférieur ou égal، donc نجمو ناخدو inférieur ou égal في الحالتين. توا ال constante، F est constante une fonction constante si seulement si pour tout réel de x, pour tout réel normalement constante sur un intervalle i, a et b de i, f de a هي بيدها f de b. هذا اش معناها constante f de a. لهنا ال A اللي خديناها راهي A différent de B، يعني مش فيها أكبر ولا أصغر، المهم A différent de B. Fonction constante وقت اللي تكون f de A égale f de B. Graphiquement إذا كان هذه A هذه B، f de A باش تكون C، donc C هذه باش تلقى f de A هي بيدها، كيف كيف ال f de B باش تلقاها زادة لهنا f de B، donc الزوز قد بعضها. تاخذ 20,000 x zéro لهنا باش تلقاها l'image نتاعهم كل كيف كيف. Exercice en sens de variation. Soit la fonction f de x égale valeur absolue de 1 moins x moins valeur absolue de 2x plus 4 plus x. Premièrement, petit a, écrire f de x sans valeur absolue. ومن بعد باش نشوفوا ال petit b، étudier les sens de variation. خلينا ناخذوا petit a ساعة sans valeur absolue. كيفاش نعمل؟ عندي valeur absolue de 1 moins x، كيفاش نحيها؟ Valeur absolue de 2x plus 4 بال tableau، ها tableau de signe. Donc كل وحدة هنحطوها وحدها. عندي 1 moins x، valeur absolue de 1 moins x، وعندي 2x plus 4، valeur absolue de 2x plus 4. Mais 1 moins x تسنيلي في ال 1 والأخرى تسنيلي في قداش في ال moins 2، ها donc moins 2 1 و moins 2، لا بالعكس عاد تسنيلي في ال moins 2 هذه وهذه في ال 1. Donc le signe à droite de 1 signe de A, à gauche signe de moins A. كيف كيف signe de A à droite signe de moins A à gauche. Mais عندنا 1 moins x وال moins l'infini حتى ال moins 2 positif, donc valeur absolue de x 1 moins x يقعد هو بيدو. Valeur absolue de 1 moins x هو 1 moins x. كيف كيف لهنا positif, donc 1 moins x. في ال négatif باش تحط معاها moins 1 moins x. شكون ما يعرفهاش هذه؟ نعطيك القاعدة. Donc x moins 1. هذه راهي valeur absolue de a égale a si a positif، عملناها بكري، égale à moins 1 si a négatif. باهي نكملو نشوفو valeur absolue de 2x plus 4 في ال moins l'infini moins 2 négatif، معناها باش تعطي moins 2x plus 4 égale moins 2x moins 4. Bon هذه لهنا هذه باش ت annuler هكا ومن بعد ترجع positif، معناها هي بيدها 2x plus 4 2x plus 4. Donc premier cas pour x appartient à moins l'infini moins 2. F de x à quoi est égal? F de x égale شوف في l'intervalle هذا ال 1 moins x باش نعوضها بال valeur absolue باش نحيه، معناها 1 moins x و moins الأخرى باش تعطيني moins 2x moins 4 ونحسبها 1 لا plus x الأخرانية رد بالنا ننساوها plus x égale 1 moins x plus 2x plus 4 plus x. ثبتوا معايا في les signes رد بالكم نغلط. Donc لهنا 2x plus 5 على l'intervalle الآخر. Deuxième cas pour x appartient moins 2 1. F de x égale le moins 2 1 تعطينا 1 moins x moins 2x plus 4. Donc 2x plus 4 نزيدو هكا x égale عندي هذه وهذه باش تتنحى باش ترجع 1 moins 2x moins 4 donc moins 2x moins 3. توا في l'intervalle troisième cas x appartient 1 plus l'infini. F de x égale x moins 1 moins 2x plus 4 plus x. Égale x moins 1 moins 2x moins 4 plus x. كل في الكل تجينا moins 5. باهي deuxièmement توا احنا c'est bon شفنا نحينا ال valeur absolue. Deuxièmement étudier le sens de variation de f sur chacun des intervalles suivants. Donc étudier PTB, étudier le sens de variation de f. بالطبيعة هكا كل مرة باش ناخذ intervalle. Sens de variation في ال premier cas مادام عليها عملنا 3 cas. ملاك علاش عملنا 3 cas؟ على خاطر كي نحينا ال valeur absolue، كي نحينا ال valeur absolue لقيناه باش يتبدل. توا في من ال moins l'infini لل moins 2 هذه وهذه مش كيف هذه وهذه. Donc لهنا واحدة positive وواحدة négative، donc هذه تقلبت هذه قعدت، هذه زوز positif هذه. فهمتها؟ باه نمشيو توا de variation. قلنا باش تكون f croissante يلزم كان تاخو a و b tel que a inférieur à b، ال f de x ال f de a تقعد inférieur à f de b. كان تعكست تولي décroissante. باش ناخدو هكا soit كيفاش باش تجاوب انت في devoir نقول لك étudier. Les chances de variation de f sur l'intervalle moins l'infini moins 2 كيفاش باش تعمل؟ باش تقول هكا soit A et B deux réels de l'intervalle moins l'infini moins 2 tel que A inférieur ou égal à B. لهنا تنجم كل ساعات يسألوني علاش ديما inférieur ديما inférieur. نجم انت حر تنجم تحط supérieur. المهم تثبت روحك est-ce que تقلبت ولا ما تقلبتش ال signe. عندنا باش نقارن شنو تو انا خديت A inférieur à B باش نلوج على f de A و f de B. ال but نتاعي اني نقارن f de A و f de B. بالطبيعة انا في ال premier cas معناها باش نخدم بهذه، donc في ال premier cas باش نخدم بهذه f de x égale 2x plus 5. كيفاش باش نقارن 2a plus 5 2b plus 5؟ Donc signifie نضربها في ال deux. ال A inférieur à B ضربت في حاجة positive تقعد ما تبدل شيء، donc 2b، donc 2a inférieur ou égal à 2b. كي نزيد زادة ولا نقص كيف كيف ما يتبدل شيء، signifie 2a plus 5 inférieur ou égal à 2b plus 5. وهذه شكوني؟ هذه f de A inférieur ou égal à f de B. اش صار لهنا؟ في الاخر حاجة طلعوا كيف كيف، donc ما تقلبتش، معناها راهي ال f croissante، d'où f est croissante à l'intervalle شكوني sur moins l'infini moins 2. شكون ما فهمهاش؟ Ça va؟ نجم تعاود لي مدام؟ باهي ديما باش تلوج انت f croissante ولا décroissante على l'intervalle اش تعمل؟ تاخو deux réels، هذه الجملة ديما تكتبها A et B deux réels de l'intervalle moins l'infini moins 2 tel que A inférieur ou égal à B. ومن بعد تمشي بشوية بشوية تلوج على f de A و f de B تقارن ما بينات. كان ما تقلبش ال signe هذه، معناها كانت متلفتة لل B تقعد متلفتة لل f de B، راهي ال f croissante. كان لقيتها هكا تقلبت بالطبيعة باش تقلبها ولا تخليها كما هي فما قواعد كما تاع ال comparaison اللي قريناها من قبل. كانت قلبت راهي décroissante. كيفاش احنا لهنا وصلنا لها؟ عندي هذه donnée A inférieur ou égal à B، معناها 2A ضربت في 2 inférieur ou égal à 2B وبعد زدت 5. علاش هذا الكل؟ باش نوصل نخدم f de A و B. 2A plus 5 inférieur ou égal à 2B plus 5 signifie f de A inférieur ou égal à f de B. مادام ما تقلبتش donc croissante. هذاك علاش على l'intervalle moins l'infini moins 2 croissante. كي تخدم عليهم تحفظهم les étapes وما عادش تنساهم، وسهلة راهي مش صعيبة. juste ساعات هكا فما des équations اللي ما تنجمش تطلع f de A و f de B بالطريقة هذه، معناها يلزمك تمشي تحط f de A moins f de B وتشوف ال résultat نتاعها positif ولا négatif. Donc المهم تكون فاهمة شو اسمها ال propriété نتاع ال comparaison القديمة. Donc sur l'intervalle توا ناخدو مرة أخرى soit A et B à l'intervalle signe deux réels de moins 2, 1 tel que A inférieur ou égal à B. شنو باش نلوج؟ باش نلوج على f de A و f de B. F de A هي moins 2A moins 3, f de B moins 2B moins 3. هذه donnée نضربها في moins 2. عندي signifie moins 2A ضربنا في ال négatif معناها راهي باش تتقلب. وقتاش هي تتقلب هال signe؟ ديما وقت اللي تضرب ولا تقسم في ال négatif، والا وقت اللي تعمل l'inverse، والا وقت اللي تكون au carré وهي négatif. Signifie تنزيدها، شنو نزيدها؟ نزيدها moins، ويني ربي خلونها باش تظهر. Donc هذه هاي mais عندنا moins 3، معناها نقص منها moins 3، ما يصير شيء كان نقصت moins 3. Donc هكا moins 2b moins 3. هاي هذه شكوني؟ هذه f de A supérieur ou égal à f de B. باش نجم نحكم عليها croissante ولا décroissante، باش نركز مع هذه شكون تقلبت ولا ما تقلبتش. كانت متلفتة لل B، رجعت لي متلفتة لل A، لل f de A، معناها راهي croissante. D'où f est décroissante sur شكون ما فماش moins 2 1. C'est clair? Allô? Clair, madame. واضح. باهي، نمشيو لل troisième cas ولا troisième intervalle. عندنا لهنا on a pour tout x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini. شوف ثبتوا معايا في ال f de x قداش تجينا. هايك pour tout x appartient à 1 plus l'infini، ال f de x قداش تجينا؟ On a f de x ديما moins 5. كان ناخذو f de 1 moins 5، f de 4 moins 5، f de 100 moins 5، f de 1000 moins 5. هذاك علاش هذه شبيها constante. D'où f est constante sur l'intervalle 1 plus l'infini. مادام كيفاش تعاودها لنا هذه؟ Mais كي تبدا عندك f de x égale à un constante، un réel، على قد ما تبدل ال x، f de 1 égale 5 moins 5، f de 2 égale moins 5، f de 100 égale moins 5. ما عندناش ال f de x en fonction de x، عندنا f de x constante. Donc لهنا f constante. باهي، juste لهنا لازمكم تعرفوا انه وقت اللي ال fonction تكون كرواسونت ولا décroissante تسمى fonction monotone. حتى نحط لكم remarque f est dite monotone si elle est croissante ou décroissante. Ou décroissante. En même temps, يعني madame décroissante ou décroissante. لا، ou واحدة منهم. Ah, d'accord. يعني في نفس croissante. fonction partie décroissante ou partie croissante ولا كيف؟ لا لا، معناها راهي مثلا هنا f مادامها croissante sur moins infini de moins 2 راهي f monotone، راهي f monotone. D'accord. لهنا monotone. معناتها كي يقول لي f monotone معناتها هي décroissante ou croissante كيف؟ اي كي يقول لك اي يعطيك الصحة، مثلا يقول لك montrer que f est monotone، باش تحسب انت تلوجها وتشوفها تلقاها كانها كرواسونت ولا décroissante، لقيتها واحدة منهم تقول راهي donc f est monotone. هكاك في بلاصة باش نخدمو بهذا الكل باش نشوفو ال sens des variations، باش نخدمو بطريقة أخرى يمكن أسهل، ساعات تكون أسهل من هذه. Donc لهنا notez bien méthode 2. Si A et B deux réels de I، كان لقينا f de A moins f de B حسبناها وقسمناها على A moins B لقيناها positive، نقول راهي positive ou nulle، نقول راهي f est croissante. Madame, taux d'accroissement. Taux d'accroissement. وإذا كان لقيناها f de A moins f de B sur A moins B négatif، معناها راهي ال f est décroissante. Madame. Oui. Madame، في ال partie نتاع ال majorant وال minorant باش تقرينا كيفاش نعمل كيف يجيك question يقول لك فيه minoré و majoré ولا معناتها يقول لك est-ce que ال fonction هذه عندها majorant minorant والا لا. اي ان شاء الله نخلطوا نخدموا les exercices، en tout cas هكا في ال cours من الاول نفسره لك، كان خلطنا في les exercices نخدموه. نرجعوا نشوفوا واش معناها majorant واش معناها minorant. Majorant هو الحاجة اللي أكبر من ال fonction، كل ما هي numéro أكبر من fonction يتسمى majorant graphiquement. أنا توا كنشوف ال f de zéro باش تلقاها zéro هكا ولا؟ F de قداش هذه؟ F de moins un قداش تجينا؟ هي تجينا un virgule ما نعرفش شنيا هذه، شو مسمينها هكا 1,51 normalement. 1 2 3 4 5، 1,6، هذه 1,6. Mais f de moins 1 égale à 1,6، غنكتب هذه لهنا f de moins 1 égale 1,6. هذه أكبر حاجة تجينا هكا، نحسبوها هكا هذه. F de moins 2 égale à 1,6. ال f de x compris entre quoi et quoi؟ إذا كان نقول لك أعطيني f de 1 قداش تجينا؟ F de 1 قداش؟ Donc لهنا 1 2 3 4 5 6، donc 0,6 moins 0,6. كان باش ناخذ x مثلا لهنا، ناخذ x لهنا، ال f de x نتاعها قداش؟ هذه x، ها هو ال f de x نتاعها باش نقراها هك. كان ناخذو منا كيف كيف باش ناخذو هك، كان ناخذو من هنا، فهمتوها؟ بحاسيلو باش ناخذ هكا ال x، كان نجي ناخذ ال x مثلا لهنا باش تهبط اللوط هكا. المهم ما تفوتش، ما تهبطش تحت moins 0,6 وما تطلعش فوق ال 1,6، صحيح ولا؟ معناها كان طارت باش تطلع تجي égale 1,6 moins 0,6. هذه واضحة للناس الكل ولا؟ الو، واضحة انه f de x quel que soit x appartient le domaine de définition اللي هو شكون ال domaine de définition؟ DF. شكون ال domaine؟ هاي هذه نتاع moins 5 وهذه نتاع 10، donc moins 5، 10. Domaine de définition تاعنا معناها اللي تصورت فيها ال fonction هو moins 5، 10. كل ما تاخذ x في l'intervalle هذا l'image نتاعو باش يكون من هنا لهنا، معناها اقل numéro باش يكون moins 0,6 واكثر numéro 1,6. Ça va ولا؟ واضحة هذه ولا؟ باش تنجم تفهم ال majorant. باه، الارقام اللي اكبر من 1,6 منا هذوما الكل الفوق نحطهم بالاحمر، هذوما الشينية، هذوما الكل تسماو majorants، sont des majorants de f. واللي تحت 0,6 الكلهم يتسموا minorants. معناها حتى ال 1,6 تتسمى majorant، وحتى 0 moins 0,6 تتسمى minorant. كنلاحظوا انه اي numéro، معناها اي numéro موجود فوق ال f de x، اما est un majorant de f sur l'intervalle i, sur un intervalle i, si seulement si, quel que soit x appartient à i, voilà, pour tout x appartient à i, f de x يلزمها تكون أصغر منها ou égal. الكلهم اللي فوق من f de x الكلهم majorants. Donc ال m هذه نسميها majorant. Petit m توا نرمزولها petit m est un minorant. مدام كيفاش تعاودها لنا هذه ما فهمتهاش. باهي خلينا نكتبها هذه قبل. De f sur un intervalle i, si seulement si, quel que soit x appartient à i, عندك ال f de x يلزمها تكون أكبر من petit m. باهي أنا ما فهمتهاش ترى. نعاود من الأول. أي من الأول. باهي ركزوا فيها، هي ما خاطر جديد عليكم ما فهمتوهاش ولا ما استوعبتوهاش بالباهي، راه ما هي سهل. المهم انك اول حاجه لازمك تفهمها انه تنجم تحصر ال f de x ما بين زوج حاجات. شو كنلاحظوا احنا ال domaine شكوني من ال moins 5 حتى لل 10، كل تاخذ ال x ما بين ال moins 5 و 10 l'image نتاعو باش تطلع لهنا، ماهيش باش تفوت ال 1,6 وماهيش باش تفوت moins 0,6. هذه واضحه حتى ولا؟ الارقام اللي فوق ال 1,6 ومنها من 1,6 هذوكم الكل يتسموا majorants، معناها 2 3 1000 100 ما نعرفش اي numéro، المهم كبير اكبر من 1,6 يتسمى un majorant de f. اي numéro اصغر من 0,6 كيما ال moins 1 moins 2 moins 3 moins 1000 هذوكم الكل يتسموا des minorants de f. باهي توا ال f de x ما هي لقيناها محصورة ما بين moins 0,6 و 1,6، قلنا هذايا يتسمى minorant وهذايا يتسمى majorant. كي نجي باش نحطها كقاعدة en général ما يتسمى minorant majorant ال m هذايا notation m est un majorant de f sur un intervalle i si seulement si quel que soit x appartient à i ال f de x تكون أصغر و égal من هيك ال majorant. كيف كيف بالنسبة لل m منه أعطيني شنو هذه؟ لا أعطيني شو الجملة اللي قلتها توا. باهي نبسطها يكون مش واضحة بالقاعدة. باهي احنا عندنا ال f de x قلنا inférieur ou égal à 1,6 هكا ولا؟ ال 1,6 majorant f de x inférieur ou égal 1,6 ما هي أصغر من 3، donc ال f de x أصغر من 3، معناها 3 زادة majorant، 4 majorant، 100 majorant، 100 1000 c'est un majorant. كنحب نعمل conclusion بيناتهم، معناها أي numéro m يتسمى majorant de f sur un intervalle i في un intervalle si seulement si كل وين باش ناخو x appartient l'intervalle كيما توا moins 5 10 ونلقى هكا ال numéro أكبر من f de x نقول عليه راهو majorant هكا، معناها معرفش مبسط، معرفش كان ça va ولا لا، وضحت الفكرة ولا؟ Oui. مادام يا اخي نحن احنا لهنا خدمناها بال courbe، كيف يعطيك fonction بلاش courbe ويقولنا اخدم لها ال majorant وال minorant نتاعها؟ اتو نجيوها. يلزم تكون عندك indice صغيره تفيق بها باش تنجم تحصرها. المهم انك انت باش تلوج un majorant يلزمك تحصر ال f من الفوق، كما نقول ال f يلزمها تلقى لها numéro اكبر منها، ال numéro اكبر منها هذاك يتسمى majorant. D'accord. كيف كيف اذا كان حصرتها من اللوطه، معناها حصرت لقيت numéro اصغر منها على l'intervalle اللي عطاهولك ولا معرفش على domaine ولا وين انت تخدم، هكا اللي اصغر منها يتسمى minorant. واضح؟ شكون ما فهماش؟ Donc ال majorant هو العدد اللي اكبر من f de x، اللي يحصر ال f de x الفوق، وال minorant اللي هو اصغر من f de x. واضحه هذه؟ باهي، اذا كان توا ال f محصوره ما بين زوز، اذا كان ال f لقيناها محصوره ما بين grand M وال petit m، f de x inférieur ou égal grand M supérieur ou égal à petit m، لقينا لها deux réels، نجم نقول عليها راهي majorée par M et minorée en même temps par petit m. Mais majorée et minorée فرد وقت تتسمى، donc on dit que f est bornée. Bornée ايش معناها؟ معناها majorée et minorée فرد وقت، ايه فرد وقت. توا si f de x لقينا لها inférieur ou égal à a, un réel appartient à R، وال a هذه admet un antécédent، معاها il existe x0 appartient لل I، لل intervalle اللي باش نخدم عليه، tel que f de x0 نلقاوه égal à a. هذه هال a هذه تتسمى maximum. Alors a est le maximum de f. Well, autrement dit, f admet un maximum un maximum a en x0. معناها تقول a est le maximum de f وإلا f admet un maximum a en x0. نرجعوا لل exemple نتاعنا، شكون ال maximum لهنا؟ هي ال f de x inférieur à 1,6. مادام ال 1,6 عنده antécédent، donc هو f de moins 2. Donc مادام عنده antécédent معناها ما عادش كان majorant، لكن زادا باش نسميه maximum. واضحة هذه ولا؟ Donc ديما ناخذ l'exemple هذا، نرجعوا لهنا ونشوفوا نفسروه. عندنا f de x، on f de x inférieur ou égal à 1,6، وال 1,6 هي شكون؟ هي f de moins 2 ولا هي moins 2. هذاك علاش نجم نقول راهي 1,6 est un maximum ولا le maximum de f sur l'intervalle، قلنا moins 5 10 تقريبا. باهي، كان نسألكم، أنا عندي f de x، ما قلنا مادام أصغر من 1,6 معناها أصغر من 5. 5 شنو فما؟ حسب ما قرينا تو 5 majorant. لكن ال 5 ماهوش maximum. علاش ماهوش maximum؟ على خاطر ما عندوش antécédent، ما عندوش antécédent. هذا majorant non maximum، مش juste باش نكتبها juste تجميله وكهو، non maximum معناها ال fonction كل ما هي fonction عندها une infinité de majorants لكن عندها maximum واحد. نكتبوها هذه remarque: toute fonction admet une infinité de majorants et admet un unique maximum. واضحة ولا مش واضحة؟ وقتاش ال majorant يكون يتسمى maximum؟ Juste وقت اللي يكون عنده antécédent. تلاحظوا شي حاجة توا، ال maximum هو شكوني بالضبط؟ Le maximum هو la plus petit ولا le plus petit majorant، le plus petit majorant، صحيح ولا؟ ديما les majorants منين باش يبداو هما ال majorants؟ يبداو من اعلى نقطة لهنا، اعلى nombre يبدا majorant، واللي بعده majorant، واللي بعده واللي بعده. ال maximum شكون؟ هو اصغر واحد في ال majorants. شكشكت شوية، عاودوه الفيديو تو تفهموها الحكاية. الحسيلو هذوما الكل des majorants، اصغر واحد فيهم يتسمى maximum. هذوما الكل minimum، اكبر واحد فيهم يتسمى لا، هذوما الكل minorant، اكبر واحد فيهم يتسمى minimum. معناها كيف الحكاية الاخرى بالضبط، عندي moins 0.6 minorant، لكن مادام moins 0.6 هو f de 1، donc نكتبها هذه مادامها f de 1 باش يولي عنده اسم minimum. كان نعمل conclusion كيما عملنا ال b مثلا inférieur ou égal à f de x quel que soit x appartient à i un intervalle i، ومعها انه existe x0، il existe x0 appartient à i tel que f de x0 égale à b. Donc le b admet un antécédent. Le b هذه باش تتسمى est un minimum de f sur i. وإلا autrement dit f admet un minimum de شكون ال minimum تاعنا لهنا b en x0. كاو نمشيو بال calcul تو. Mais عندنا ال question 1 vérifier que f de x égale، مانيش نعملها خاطر juste تبدا بهذه توصل لهذه، تعمل développement تاعها ترجع fonction هذيك. Donc simple نحطو petit b. On déduire que f admet un minimum que l'on déterminera. باش نعمل انا باش ناخذ f de x égale x moins 3 au carré moins 4. Admet un minimum معناها يلزم نلقى لها حاجة أصغر منها، هكا ولا؟ حاجة أصغر منها، ويلزم هذه عندها antécédent، donc عندها antécédent. هالحاجتين هذوما لازم تركز فيهم. به باش نبدا أنا كي نجي نشوف لهنا ما عندي حتى indice sauf que x moins 3 au carré positif. On a toujours au carré positif. Hein? Donc تستغل هالفرصة هذه تخدم بها supérieur ou égal à 0 signifie كنزيدها moins 4، donc x moins 3 au carré moins 4 supérieur ou égal à moins 4 signifie f de x supérieur ou égal à moins 4، هكا ولا؟ معناها لقينا حاجة أصغر منها. الحاجة اللي أصغر من f de x ديما تتسمى minorant. وقت اللي تطلع عندها antécédent، معناها f de حكاية égale moins 4، وقتها تتسمى minimum. Or لاحظ هنا إنه ال moins 4 ترجع لي إذا كان هذه جاتني صفر، donc هذه تجيني صفر لما تكون ال x صفر، معناها f de 3 égale قداش؟ Moins 4. Donc ال moins 4 هو ال minimum، moins 4 est un minimum. صحيح ولا؟ شكون ما فهمهاش؟ Ça va؟ Oui, ça va.